Hnub no rov qab los qhia txog ib tsob tshuaj na yom. Qhia txog ib tsob tshuaj, tsob tshuaj no yog ib tsob tshuaj zoo kawg rau peb cov poj niam na. Tsob no ces peb hu ua paj ncaim toj. Tsob paj ncaim toj no, lub caij no nws tsis tau tawg paj yom, nws nyuam qhuav pib hlav xwb, nws tsis tau tawg paj. Tsob paj ncaim toj no nws yog ib tsob tshuaj zoo zoo rau peb cov me niam tsev. Peb cov me niam tsev uas yug me nyuam coob coob na yom, yug me nyuam coob coob, yuav ua rau nws lub cev noj tsis qab nyob tsis zoo, yuav tau siv txog tsob tshuaj no mus nrog rau tsob zaub ntswg npua. Ib nyuag pliag no kuv mam li mus thaij tsob zaub ntswg npua hais tias tsob zaub ntswg npua zoo li cas. Nws ua khuj nrog tsob zaub ntswg npua ntawd rau peb cov poj niam uas lub tsev me nyuam poob qes los yog hais tias coj khaub ncaws dawb, los yog hais tias lub sij hawm nrog tus txiv pw mob mob cuag li kub hnyiab, mob cuag li kub hnyiab los yog hais tias mob kub lug ntawd, yuav tau siv tsob paj ncaim toj no khuj nrog tsob zaub ntswg npua. Yog ib khub tshuaj uas zoo zoo kawg rau peb cov poj niam. Tsob tshuaj no kuv ib txwm siv na, kuv ib txwm siv, kuv yeej keev siv los lawv yeej zoo zoo kawg li thiab. Yog hais tias leej twg ho paub lawm los tsis ua li cas. Tus uas ho tsis tau paub es nws ho xav hais tias nws xav siv thiab no los kuj coj mus siv tau na. Nws yog ib tsob zoo zoo kawg li thiab os. Kuv yeej ib txwm siv. Tsob no yog tsob paj ncaim toj khuj nrog tsob zaub ntswg npua na. Kuv yuav coj nej mus saib tsob zaub ntswg npua thiab yom, tsob zaub ntswg npua nws kuj muaj nyob rau hauv no thiab. Zaub ntswg npua ces nyob ntawm tej no na, pawg lug tej no. Nws yog cov uas nplooj dav dav zoo li no na yom. Nws yog cov uas nplooj zoo li no. Nws daim nplooj yog daim zoo li no. Tus txhawv yog tus ntawm no na. Tus txhawv yog tus no na. Tsob no yog tsob zaub ntswg npua. Tsob zaub ntswg npua ntawm no ces nws khuj nrog rau tsob paj ncaim toj na yom. Ob tug no yog ib khuj, ob tug no yog ib khuj kho rau peb cov poj niam lub tsev me nyuam poob qes los yog hais tias coj khaub ncaws dawb los yog lub sij hawm nrog tus txiv pw mob mob cuag li kub hnyiab los yog hais tias mob kub lug ntawd, koj yuav tau muab rhaub haus. Tshuaj Hmoob no mas nws tsis zoo li tej tshuaj mab tshuaj Suav es koj noj kiag es yuav zoo hlo na. Koj yuav tau haus mus li ob peb hnub mas koj thiaj li hnov tau hais tias zoo no. Yog hais tias nws zoo lawm ces nws yuav zoo lawm li. Vim tias peb cov poj niam no thaum laus no lawm ces yeej muaj muaj mob kawg li thiab. Tus roj ntsha zoo ces kuj yuav tsis luaj twg, tus roj ntsha tsis zoo ces yuav tau siv tshuaj tas li na. Hauv lub vaj no yog tshuaj li tshuaj xwb. Tshuaj li tshuaj. Ib hnub mam li tuaj qhia ib yam xwb. Tej niag tshuaj tawv nruj los kuj muaj kawg, tej me tshuaj muaj kua los kuj muaj ntau thiab. Tshuaj dab tsi los muaj tag nrho nyob rau hauv lub vaj no na. Leej twg xav kom muaj muaj kua los tuaj de hauv vaj no tau na. Kuj muaj tshuaj tsau plab thiab, tshuaj tsau plab yog dib thiab kua txob thiab lws thiab. Leej twg tsis muaj kua los xav kom muaj kua los kuj tuaj ntsib kuv tau, hauv lub vaj no muaj na.